Strike Fighter Wing Pacific and the commanding officer of Strike Fighter Squadron 122, we are proud to present today's West Coast F18 Super Hornet flight demonstration. アメリカ海軍リムーア海軍航空基地太平洋艦隊戦闘攻撃航空団第122戦闘攻撃機動隊を代表し FA18 スーパーホーネットによる展示飛行を行います。Intended to replace the retired F-14 Tomcats and aging legacy Hornets, the Boeing-built F-18 Super Hornet is the Navy's frontline tactical aircraft. Known as the Rhino, the Super Hornet builds on a combat-proven design of the original Hornet with improvements such as a 30% larger surface area for increased weapons lethality. 退役した F14 トムキャット旧型のレガシーホーネットに代わる海軍の戦術戦闘機としてボーイングは FA18 スーパーホーネットを開発しました。ライブの愛称で知られるスーパーホーネットはレガシーホーネットの運用により証明された優れたデザインに加え翼面積を 30% 増大するなどの改良が施されより多くの並走搭載量と長い航続距離を実現しています。In today's demonstration, Lieutenant Evan Goss, callsign Squints, and Lieutenant Rob Bowen, callsign Mac, will demonstrate the incredible flight characteristics of the Super Hornet. Together, they have extensive flight experience and have flown multiple sorties in support of operations worldwide. 本日のデモンストレーションでは、パイロットのエヴァン・ゴス隊員、コールサインスクインツと並走システム士官のロブ・ドラン隊員、コールサインマックがスーパーホーネットの驚異的な飛行性能を披露します。2人が共に豊富な飛行経験を持ち世界各地の作戦支援のために数多くの出撃をこなし複数の展開を経験しています。 During this flight, Squints and Mac will experience G-forces from -3 to up to 7.5 times the force of gravity as they reach speeds as fast as 1,100 kilometers an hour and as slow as 160 kilometers per hour as they maneuver the aircraft to the edge of its operating envelope. この飛行中、スクインツとマックは最高で 7.5 倍の重力加速度から最低でマイナス30までの G フォースを体験します。速度は時速 1100km から時速 160km まで変化します。彼らは航空機をその運用限界の端まで使って操縦します。Direct your attention to the left where soon you will hear the Rhino's two GE F414 turbofan engines spool up to their maximum power. After a brief systems check, Squints and Mac will release the brakes, allowing the engine's 44,000 pounds of combined thrust to accelerate the aircraft to a takeoff speed of 200 kilometers an hour. システムチェックを終えると、スクインツとマックはブレーキを解除して離陸発走を開始します。エンジンが発生する20トンの推力が機体を離陸速度の200キロまで速やかに加速します。On takeoff, they'll perform a 360.
demonstrating the use of speed to surprise an enemy. While Squints and Mac will not actually break the sound barrier, you may notice a white shot cone of vapor surrounding the jet as it reaches the speed of sound. スクイーンとマックはハイスピードパスを行うため上空を旋回しています。機体は音速に近いスピードで海上を通過します。空気中の水分が機体の周りで凝縮し、食光と呼ばれるキノコ雲と呼ばれる雲が発生する様子をご覧いただけるかもしれません。これだけ速くてもスーパーホーネットが持つ最大速度は半分のスピードです。Ladies and gentlemen, from the right, the Super... Squints and Mac will now pull the aircraft into the vertical and reorient the jet back towards the Earth for the next maneuver. We'll pull the jet into the vertical next and roll the canopy towards the ground. Experience of 航空機を垂直に引き上げます。
for air show. I'll tell you when ready to go inbound. Once again, the aircrew demonstrate the pitch authority of the F18. They keep it drifting a car that shows center to pull away from the crowd, showcasing the Rhino's ability to change direction rapidly. Clear direct Mother, hold south of Mother, published maintain 10,000. To engage an arresting wire aboard the aircraft carrier.
Bluetooth mode connected. Report on bar cancellation and turn right direct to Unity Tacken. 3, confirm canceling I-4. 3, Roger, I-4 cancellation received, then contact airshow bus on 305.0. Good day. Next year at Friendship Day 2025, the Japan Air Self-Defense Force 6th Tactical Fighter Squadron from Suigi Air Base is proud to present the F2, and they welcome you to Friendship Day 2025. ご来場の皆様、2025年度フレンドシップデーへようこそ。ただいまから航空自衛隊通知基地第6飛行隊所属 F2 戦闘機による機動飛行を行います。The F2 is a joint fighter aircraft based on the American F18 Fighting Falcon and was developed in collaboration with state-of-the-art technologies from both the United States and Japan. The unique blue livery on the F2 is designed to blend into the ocean, making the F2 difficult to detect by enemies. It enables this fighter to gain superiority through its operations. The pilot flying for you today is Captain Satoru Ishiwata, call sign Eli, from Kanagawa Prefecture, a graduate in the 67th Group of Aviation Cadets. F2 はアメリカ製 F16 をベースに日本が独自技術で改良を施して開発した国産戦闘機です。最大速度はマッハ2、東京岩国間を約20分で飛行できる速度です。また F2 は日本近海の色彩に溶け込むよう世界でも珍しい洋上迷彩が施されているため、敵に発見されにくく作戦を優位に行うことが可能になっています。臨時飛行のパイロットは第6飛行隊一等空尉石渡悟コールサインレディーです。航空学生67機です。